Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó goríyore. Hás gorí ekkán úciyari hísabe hotá hoitám mone hoódde, groundor bútottu hás gorí Bútidongor elakar maze, Koindongor maze ziín Mog bagi loi militari loi maramari óiye, onora fúnor hálot dhoilla bodhoilla uçí aiyé hóbor ókkol. Direct Koindongottú uggúa maincé añáre information diyé de báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú zoruliya message loi aiccí, ar zoruliya hotá hoiyúm. Age adde fisé zoruliya endilla kessú dorhari hotá hoiyúm, añár koumottú lage de endilla, ar añár koume úciyar ó de endilla. Toi añí agottún añár murubbi Abu Majed sáfor ekkán riport loiyóre onoráre fúnaiyum. Onorá fottí ekzone fúniba, fúni baade amol goríba. Yián ze zeddúr faro eddúr añárár MP Suimon foijjonto zafan goríyore foóñsai diba, share goríyore. Ar zetará niki subscribe gorí no rakó, ítara subscribe gorí rakíba. Kiyá, onorá añára ekkán bála zodi resolution nelai faille, añára zodi ekkán bála hotá faile, onoráre share gorí faribán. Acá gorí de deri no gorí, agottú e message cán, ze message cán tuáñráre share goijjóm, e message cán onorá fúniba buli. Eçé hoódde militari ókkole ziín Rohingyar fuain ókkol militari loiyé, Koindongor maze larái gorédde eçé militarir fúañti Rohingyar fuain íno asé. Mog bagir loi sokto maramari óiye, Mog bagi ókkole bóle Koindongor Rohingya maincóre, faijja maincóre kédai tani loi zargói de yá. Militari ókkole de maramari maze asé. Te militari ókkolor fúañti Rohingya militari asé, ítara bóle militari zibá zimmadar asé, ítara hoódde yá faijja maincóre hoódde Rohingya ókkolore kédai loi zargói, Mog bagi ókkole. Añára ítarare mariyóre hoódde, ítarare hári loi, ítarare basai. Tuáñra añárare militari loiyó de Rohingyare añárare faijja maincóre basaibálla no né. Te añára de ítarare basai loi farir. Te añárare ítarare maribálla, ítarare giya goríbálla, fúralibálla ijazot do. En hoi hoirar bóle, militari hoódde ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoódde. ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoiyé bóle. Gail diyóre hoódde tuáñra boi táko. ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoiyóre te galali goijjé. Buijjó no de. Loitto no de militari ínore, ziín Rohingya fuain militari loiyé. Militari fúañti larái gorér Mog bagi loi, ítarare loitto no de. Koindongor farattú manúic ke faijja uta kédai tani loi zargói de. Rohingya fuain íne saitó goríyore, Mog bagi íne lorai de asé. Fák gorí giya fargai di faitto, en hoódde. Añáre zibáye information zibáye hoódde. Háleke militari fúañti, Rohingya militari ínor fúañti ziín militari ókkol asé zimmadar, eçé to ítara dhoóñr. Ítara loitto soitto no der hoódde. Basai loi ítarare, tuáñra añárare basaibálla no, añárare militari loi den hoirá bóle, ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoór bóle, galali gorér bóle, boi tákka hoór. Háleke ítara hoódde iín Borma no, Mog militari. Sai yá hottú hoçé hotá. Ziín Mog bagi loi larái gorér, militari hín Mog bóle Mog militari. Hotá buijjó né? Mog militari de tolla, ítara Rohingya militari hínore Mog bagi ókkolore maitto no de. Yar baade maramarir maze ítara tin zone zagar maze accíl bóle Rohingyar fuain hín. Ekzon óilde Aliyongor, ar ekzon óilde Koindongor, ar ekzon hon farar hoiyé yá. Tinnó Rohingyar fua. Te ítara dui zon tin zon endilla endilla fúañti táke ekla, ekzonottú mecin fúrai gilé goi, mecin ar uggúa noiya fit goitte goitte ar ekzone guli fire gore, fire gore fare fan. Endilla ítara torika loiyóre táke uwa. Te eçe mecin fúrai giyé de eçe Rohingya fuainde ítara tin zon. Ekzone de asé bodoler, ar ekzone fire gorer. Te ítarar muúntu yó militari asé bóle. Ítarar muúntu yó Mog bagire maredde militari asé, ítara mazé. Tóile ítarar fisóttu e Rohingya fuaindóre, tin zonoré e Mog militari ine thíkiyóre mari diyé. Inna lillahi, saiyé. Mecin bodol de tunor maze, ítarar fisóttu ó Mog militari asé de, ine thíkiyóre mari diyé. Zine ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoi diyé ine. Iín militari, Mogor militari, Mogor fuain. Buijjó né hotá? Mor báiyain, tinnó fua cóhid gorí felaiyé, hás gorí Militari goille de Rohingyar fuain, toi ítarar hotá mozin, oinno manúic ziín asé, Rohingya faijja ókkol kedani goi, iínoré basai faitto, Mogoré saf gorí mari félai faitto, ítararé Mogor fuain militari iíne loitto no de. Loitto no de, no de, de fúañti fúañti. Ítararé de asé, tin zone thík gorí guli mari diyé mor. Iín deikké de maincé, ar dhaottu bout somoi deikké de maincé hoiyé de. Buijjó na? Óiyen. Tóile añí, ó báiyain, information añí zendilla faiyí, endilla onoráre hoiyí. Hás gorí militari goille de Rohingyar fuain ókkol onoráre ekkán bicí húciyari dito mone hoódde ki zano ni? Onorár fúañti militari hoódde hín ki Borma náki Mog? Onoráttu forók gorí fela foribó. Onorá muúmikká larái zodde óile añáráre militari di no faribá, añára gaga zaiyum de hoó foribó. Añára gaga larái goittó zaiyum de Mog bagile. Añáráre militari fúañti di no faribá kiyólla, militari fúañti Mogor fuain meñí asé. Mogor fuain híine fissá mari diyé hoódde. Híine sair mari diyé hoódde. Buijjó né mor báiyain? Tóile muúmikká militari fúañti, militari goille de Rohingya fuain ókkol onoráttu gom gorí húciyar táka foribó. Mog bagi de ducmani tará maribó, maribó. Tuáñrar fúañti ziín hókumotor militari asé, iín Borma óile to háijjo. Zodi Mogor fuain ódde óile, onoráre ítara mari dibo de. Zen ítara mari diye. Tin nombor cóhid gorí félaiye. Uggúa óilde Alingor, ar uggúa óilde Koindongor, ar uggúa hon farar, hoiyé to farar nam fore giyé. E tin nombor cóhid gorí félaiye. Mora uddúa bóle aijjó ani no fare, bazi ókkol buijjó né? Mora uddúa aijjó ani no fare, ere sokto maramari sole. Tóile iín hár zoriya, Mog militari hoódde militari asé de ítarar zoriya. Muúmikká onorá gom gorí húciyar táikko, Rohingya militari ókkol onorá gom gorí húciyar táikko. Onorá torika loiyóre onoráttu basibálla foila cúrur maze kucíc gorá foribó. Onorár ducmon, onoráre guli solai de hín ki Mog bagi náki onorár fúañti asé de militari, onoráttu kéyal gorá foribó. Hín fúañti de hín ki Borma militari náki Mogor fuain, onoráttu forók gorí fela foribó. Hé, boror gorí no zai goi, kiyólla hoódde, yá wakiya óiye de yían, yían sóiyi sóiyi mamela, añáre ezone information diyé de yían hoódde. Arekkán hotá hoiyúm, e hóbor gán onorá zeéngorí faro, añárar U Shwe Maung sábore zano, añárar U Shwe Maung sábottu oinno dhoilla rasta ókkol táibo, militari ókkol loi ítara hotá hoi fare, ítara uggúa murubbi hísabe, lidar hísabe, agor furan MP hong hísabe, ítarattú hín rasta ókkol asé bazi ókkol. Añárar U Shwe Maung sábore hóbor gán zano, hás gorí añár mesej gán zanaiyó. Shwe Maung sábe sailé mamela yíanoré Min Aung Hlaingore buzáiyore, yían hál gorí faribó, Min Aung Hlaingore hoilé, yar age ekkíni hóbor faa gil, Arkanor maze Borma militari asé de, héçe basi basi Mogor fuaindóttu tará átiyar loi féler. Ítara ziti gela no farer, Min Aung Hlainge buzí faijjé. Hé, guñça guñça ettó ettó théng thamma ókkol, ítara uggúa guli no fúçaiyóre, Mog bagir átor maze selendar ói zargói de, lenna sagor de iín kella sobob ki? Yían ítara tahkik goijjé de faiyé. Iín bekkún Mogor fuain ókkol. Yar age fúna giyé de, Mogor fuaindóttu militari ínottu átiyar loi féler. Tuáñrar zoriya no óibo, noiya noiya militari ókkol aní der hoódde, endilla hóbor fúna giyé tolla hoódde, añárar U Shwe Maung sábe sailé, iín Mogor fuain ókkol ziín asé Arkanor maze, iínottu átiyar loi féliyóre ítarare dheñça banait fare. Etolla hoódde, añárar U Shwe Maung sábottu rasta hín táibo. E mesej gán onorá U Shwe Maung sábore zanaiyó, onorá báiyain, kella hoódde, Borma militari hókumot ba hókumot hísabe Rohingyar fuain honó inkar gorí no farer. Fisé maze gola foijjé, tóile ítarar hálot endilla. Ziín militari ókkol Mogor fuain asé, ítara Rohingyar fuain ínoré fisóttu guli gorí de, saiyóre guli mar de, thík óre. Fuain buijjó né? Deikké de maincé, ar to amur somoi accíl de, fuain íne deikké de ítara hoiyé de. Mora tiní aijjó to ani no fare hoódde. Mor báiyain hóbor gán, zendilla fare, zeéne fare, añárar U Shwe Maung sábore zano. Íba sailé mamela yíanoré, Min Aung Hlaingore buzáiyore hál gorí faribó. Allaye baki gúnore Allaye hefazot gorouk. Hás gorí Rohingya militari ókkol zará asó, onorá húciyar, onorá húciyar, onorá húciyar. Allaye onorá hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó. Añárar Mastor Abu Majid sábe onoráre ki hoitó saiyé de onorá fúni faijjó. Tóile yíar nisottú aññí kessú hoói zaiyum. Onorá fottí ezzone diyan diyóre fúniba, aññí ki hoitó saidde. E Mog bagin eéngorí thennin dedde úda añáráre maribálla. Bormáre maribálla noó. Arkanottú añáráre hótom goríbálla. Añí yián daháidde, onoráre uán buzáito saidde, ziín niki añárár koumor bútore Mogoré baf dhahór hane fúner, Mogoré baf dhahór de. Ar Mogor loiyóre milór fet bazór. Ar Mogoré bodda dhahór bondíbolla, bonái dhahór. Endila hodún Ruáingar bútore insánoré aññí e hotágan hoiyúm. Onoráttu, onorár hanor mazé iín gólenné, aziyar mamla yián milithérir bútore, ótoba hókumotor bútore kessú nosára maincór fuain asé dé, Mogor fuain, Mogor fuain, e nosára maincór fuain, e kiáñra háiya maincór fuain, endilla kiáñra háiya maincór fuain dé tolla aziya añár koumoré añára basaibálla góilli dé eçé. Bormár hókumote añáráre yián hoiyóre gólaiyé dé. Yíanolla añára yián ezazot saiyí dé tolla añárár koumor fuaindóre eéngorí saáiyoré thékiyóre guli mari faijjé dé. Toóu baf dhaibá né? Toóu bonái dhakibá né? Eé? Toóu milibá né? Fet bazaibá né? Ar íin óile soóna. Toóu uddúa kiyólla nizor koumor íkka nuaiyór? Eé? Nizor koumoré iín ki baiththá néki? Hátiyar. Náki e Mogor íin lamba de hátiyar? Ek dhoilla hátiyar eri. Hátiyar dui dhoilla nái noní. Anóre dhoóñr, anóre cóñço, índila hátiyar asé dé eri. Toóu tuáñra eéng goríyoré konfiusot kiyólla fori giyó goi? Aró Mog loiyóre miliyóre Ruáinga koumor fuaindólla ICJ zaiyóre mamla goríba goi hoódde, thui, begairotor fuain ókkol. Eén keén gairot sára koum turá, eé? Aññí hotá yían hoóidde noó onoráre, onoráre aññí hoitó saidde, Bangladecór muhájer kemor mazé ziín néki gorór, ar ekkán ehón yiántun iye hotukkún age yá ekkán rifot faiyí dé, uggúa báiye hoiyé dé, sóañt zon manúic giyé Baluhálir mazé mazi ókkolóre dhakiyóre mitin gorédde mosítor bútore, tuáñráttu añárár fúañti Arkanor mazé larái goittó zaa foribóu. Arkanor mazé ki goittó zaa foribóu dé? Larái goittó zaa foribóu. Añára milithéri loiyóre hotábattára báingi Mogor loiyóre larái goittó zaa foribóu. Añára Mogor loiyóre boóut bar mili saiyí, añáráre bicí zulúm goijjé Moge, añárár fuain hodún mari félaiyé. Añára Mogoré maribálla zaiyúm, añárár fúañti onoráttu zaa foribóu, eén hoiyóre mitin goródde. Milithéri loi millo bóli hoói. Óine, kéne milithéri loi milor, kéne Mog bagi loi milor, ki? Tuáñráttu córomor haiya nái néki? Tuáñrár maye tuáñrár óibar cómot lazor lezor faní nóde néki? Gairotor faní nóde néki? Eé? Nóde, etolla. Toóu aññí éçe uggúa báiye sual goijjé bár, tuáñra añárár koumor bútore hátiyar dóriya asé dé íin loi milló né? ARSA loiyóre milló né? Eén hoiyé bár, e begairotor fuainde hoódde bóle, añára millí, tuáñra gilé hoi faribá. Tuáñra zodi nozoódde zodi óile, tuáñrare baijja baijja loi zaiyúm. Tuáñra zodi nozoódde zodi óile, tuáñrare dóri loi zaiyóre gunári loiyúm. Toóu uggúa báiye fusál ódde, hóde éçe manúic hozon giyé, hóde sóañt zon aiccé, moloi ókkol aiccé, zoloiyéri, ziín néki maar hoór uddúa algai fare, endila gunéri. Ar bóle hóde mastor ó aiccé, endila manúic aiccé dé. Ítara hátiyar hátiyar loi giyé né, noó niza. Te éçe kemama Baluhálir mazé asó dé iíne angul suiyó dé néki? Báiye uggúaye hoódde. Angul suiyó dé néki? Eén hoiyé bár. Hoóde noiya hotá ekkán fúnilam, añára hoóde beggún hoóde bekuf ói giyói goi, ar ín kessú goríbolla añárattú hoói no fari. Iíno hotá asé néki? Endilla hotá asé néki? Hé re afsus. Tuáñra iín ki goródde? Eé? Keéne Mog bagir loi milor, keéne militeri loi milor bóli hoór? Tuáñrattú néki gal asé dé? Tuáñrattú néki matá asé dé? Eé? Ar oinno maincóttu nái? Toóddua Ruáingga koum loiyóre mili no faródde néki? Ruáingga koumorgín hátiyar cóñço de, Ruáingga koumorgín baittha de hátiyar. Keéne de iín? Córom no lage tuáñrattún? Eé? Aññí kemor mazé ziín néki añár murubbi ókkol, báiyain ókkol, añár muhájir kemor mazé añár mabaf ókkol, añár faijja, añár koum asó. Iínoré aññí hotá barbar ekkán hoóidde. Yar age ziyán hoiyí, yían onorá áte áte faiyó né? Ziín néki Bangladecór mazé cóntarac guruf iín asé, iínor thái honódin Bangladecór mazé ói no faré. Óito no diyúm. Bangladecór mazé thái to no diyúm. Eén hoiyí dé, yían óiye né? Ekka ekka dehón né? Yá tuáñráre hoiyí dé, tuáñra no basaitó hoiyí dé, tuáñráre. Endilla dekíle fúañti fúañti information do Bangladecór hókumotóre, eén hoiyí dé. Tuáñra yían ká gorí no faró? Keéne de tuáñrattún? Eé? Tuáñrattú yían ká gorí no faró tuáñra? Tuáñrattú córom no lage? Tuáñráre ítararé dóri dito hoiyí dé, ítararé basaitó hoiyí dé no. Tuáñra endilla cóntarac ókkolóre dóri dito hoiyí dé. Ruáingga koumoré ziíne néki mari féler, ziíne zulúm gorér, iínoré dóri dito hoiyí dé. Tuáñráre yían yó barbar barbar yíano to hoóitto, no fúnotto, onoráttu ódode yíano hazor lagibó. Bangladecór mazé eén thaim aiyér dé, e cóntarac guruf iín dáibolla rasta no faibó, táibolla zaga no faibó, Bangladecór bukor uore. Yían sádin dec. Tuáñra ei endilla foñsa koumolla bóli Bangladecór pablikor ijjot félai no dibó, Bangladecór hókumotor ijjot félai no dibó. Hotá buijjó né? Tuáñra ham yían goríba bóli aññí acá gorír. Ar noóile tuáñra zodi gorí no faillé, añára ódode así tarár fisali. Añára ódode tarár fisali así. Añára taráre eri ditam no. Añára laimmí dé Allar wasté. Leú zilla ziyán goijjóm yían Allar wasté goijjóm dé. Tuáñra añáráre gail doógoi, marogói, haçogói, añára iínoré forboddo no gorí. Acá gorí de onorá fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saitó mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.